Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Biangreithlep nikhat zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu dothlennak caan kum thum chungah CDF Thantlang in ralkap 40 leng nunnak a liam. Falam khuapi um sac ralhrang pawl nih nihnih chung pehtlai in hriamngan an kah. Oppo peng ah mipi tlaih ding in a vakmi sac pawl bomb an puah hnawh hna minung panga an thi. Hongmali ah sac kuttang Shanni Army SNA in ralhrang panga hriamnam he mipi ralkap sin ah an i fonh. Thailand Myanmar pehtlaihnak number 2 ramri hlei an on ṭhan cang timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Dothlennak caan kum thum chungah CDF Thantlang in ralkap 40 leng nunnak a liam. Chin ramkulh Thantlang peng chungah hrambunh in dothlennak a tuah liomi Chinland Defense Force Thantlang in dothlennak caan kum thum chungah ram le miphun caah nunnak a petu minung 42 an si cang tiah theih a si. Kum thum chungah CDF Thantlang nih kahdohnak voi 40 leng a tuah i mizapi ralkap in minung 42 an nunnak a liam pinah ram le miphun caah pumtling lomi zong an tam ngai. Cu pinah sac ralhrang nih cunglei kahdohnak a tuahmi ruangah tualchungmi 20 tluk deng nunnak a liam tiah theih a si. Kum thum chungah CDF Thantlang nih kahdohnak voi 40 leng a tuah cang i mizapi ralkap in minung 42 nih ram le miphun caah an nunnak an pek pinah hliam a tuarmi zong an tam. Sac ralhrang nih cunglei in kahdohnak a tuahmi ruangah CDF Thantlang hmunram chungin tualchungmi 17 nunnak a liam tiah CDF Thantlang President Pu Uk Nun Bawi nih online in April 28 ah a chim. CDF Thantlang cu a luancia 2023 kum chungah Chin miphun ralkap CNA hruainak in ṭangṭi phu hna he Thantlang khuapi chungah kahdohnak tilim operation voithum tiang an tuah i Thantlang khuapi chungah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak dihlak cu luhhnawh in an kahdoh. Cu kahdohnak ah sac ralhrang thimi le hliamhma pumi an tam i mizapi ralkap ṭangṭi phu zong in nunnak liammi le hliamtuarmi an um ve. Sac ralhrang sakhanpi cu kan lak khawh dengmang nain kuanfang le hriamthil kan i zat ti lo ruangah hnulei kan pil ṭhan tiah a chim chap. CDF Thantlang nih dothlennak caan chungah hmunram ukhruainak zong a kalpi i pengtlang panga chung um khua 51 ah zung pakua dirh in ukhruainak a kalpi lio zong a si tiah theih a si. Cu pinah CDF Thantlang nih Thantlang peng chung um khuate hna a daih khawhnak ding caah Thantlang khuapi luhchuahnak pawl cu nifate an hngah peng i sac ralhrang he zong an i kap lengmang tiah theih a si. Thantlang khuapi tualchungmi hna cu 2021 February thla thawk in sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak a lakmi duhlonak langhter zongah an i tel i hriamnam tlaih in dothlennak tuah zongah tuan tein aa telmi an si. Cucaah sac ralhrang chungtel pawl nih 2021 September thla chungah Thantlang khuapi cu khangh in an hrawh dih i tualchungmi hna cu a himnak kawl in hmunkip ah ral an hrial hna tiah kan theih. Falam khuapi um sac ralhrang pawl nih nihnih chung pehtlai in hriamngan an kah. Chin ramkulh Falam khuapi ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl nih nihnih chung duhpaoh in hriamngan an kah tiah theih a si. 2024 April ni 30 chun ah Falam khuapi hrambun sac ralhrang pawl nih hriamngan zunthum hrawng an kah i Falam peng Lungpi khua phanh hlan motor lamtlang ah a tla tiah kahdohnak thawnglaknak hrampi pakhat nih a chim. Cu pinah April 29 zong ah Falam khuapi ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl nih duhpaoh in an kahmi hriamngan kuan cu Falam peng Laizo khua pawng ramlak ah tla in a puak tiah theih a si. Sac ralhrang nih atu bantuk in hriamngan an kahmi ruangah tualchungmi nunnak liammi, hliam a tuarmi le innlo rawkmi a um hraw lo tiah theih a si. Myanmar ram chung hmunram zatuak 60 cu kan uk khawh cang tiah NUG nih a chim. NUG cozah le tlangcung hriamtlai dothlennak hriamtlai phu hna nih Myanmar ram chung hmunram zatuak 60 cu kan uk khawh cang i chawlet chawhrawlnak hmun a simi ramri pehtlaihnak khuapi panga zong kan lak khawh cang tiah NUG nih April ni 30 ah a thanh. NUG cozah dirkum thumtlinnak camtuak 2024 April ni 30 ah atu bantuk in an thanh hi a si. Hi kum thum chungah a bik in kahdoh ding ah i tinhmi hna Naypyidaw, Pyin Oo Lwin le Kapasa hriamnam sernak sizung pawl cu kan kahdoh khawh hna tiah NUG cozah in U Ne Bong Lan nih a chim. Kahdohnak kan tuah khawh nakhnga tlangcung hriamtlai phu hna le Central Command he i fonh in ceihmainak committee pawl dirh in kan i pehtlai kho dih cang. Atu hi kahdohnak a tuah nolh kho dirhmun kan si cang i pehtlai in kahdohnak ah teinak a hmu khomi dirhmun zong ah kan dir cang tiah a chim chap. NUG humhaknak hmunram hna ahcun tlangcungmi hna an him khawhnak ding caah mizapi ralkap pahkahphah, mizapi humhimnak phu palahphah hna le upadi ning in an kal khawhnak ding caah mizapi hruainak phu pa-ah-phah hna dirh in an uk tiah theih si. Chin ramkulh rih tal in Luaije, Muse, Chinshuiho, Mese, Myawaddy tiin ramri chawlet chawhrawlnak sakhan paruk cu tlangcung hriamtlai phu hna le dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an uk cang tiah ISP Myanmar zong nih April ni 33 ah a rak thanh ve. Yeu khuachung ah sac ralhrang nih pa pakua an luhhnawh hna i an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Yeu khuapi chungah sac ralhrang nih pa pakua an luhhnawh hna i an tlaih hna tiah theih si. 2024 April 29 ah Yeu khuapi Shwepyita sang ah a ummi pa panga le Aungmingala sang ah a ummi pa pali hna cu sac ralkap tla ding in an min cazin aa tel caah sac ralhrang nih zan suimilam 9 tluk ah an umnak inn chungah an luhhnawh hna i an tlaih hna tiah Yeu hrambun People Defense Comrade ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Atu bantuk in tlaih a tongmi mipi pakua hna cu sac ralhrang pawl umhmun an khuarnak Yeu Traditional Medicine Hospital ah an chiah hna tiah theih a si. Hongmalin ah sac kuttang Shan Army SNA in ralhrang panga hriamnam he mipi ralkap sin ah an i fonh. Sagaing ramṭhen Hongmalin peng sac ralhrang kuttang Shan Army SNA in ralhrang panga cu hriamnam he mipi ralkap sin ah an i fonh tiah Hongmalin peng Pakapha nih an langhter. 2024 April 24 ah Hongmalin peng sac ralhrang kuttang Shan Army SNA chungin ralhrang panga cu Hongmalin peng mipi ralkap sin pehtlaihnak an tuah hnu ah meithal zun hnih le kuan zeimawzat he PDF sin ah an i fonh tiah theih a si. Mipi ralkap sin ah aa fonhmi SNA hna cu Hongmalin peng mipi ralkap nih lunglawm tein an don hna i an herhmi thilri pehzulh in an bawmh hna tiah kan theih. Kawkarei ah thah a tongmi tualchungmi minung pathum ruak an hmuh. Karen ramkulh Kawkarei peng Kawbain khua le Kawpalain khua ah a luancia ni i a rak lutmi sac ralhrang pawl nih tualchungmi pathum an thah hna i lamkam ah an ruak an hlonh hna tiah tualchungmi hna nih April ni 30 ah RFA ah an chim. Thah a tongmi hna cu Kawbain khuami Pu Nai Seih kum 38 le mi zeiti theih rih lomi kum upa lei pakhat hna an si i Kawpalain khua in kum 20 hrawng a simi Pa Mi Aung Ching hna an si. Pu Nai Sing Je le kum upa lei pa pakhat ruak cu 2024 April 28 ah Kawbeng chawdawrnak pawng ah hmuh an si i Pa Min No Mi Aung Ching ruak cu April 27 ah Kawpalain khua tiva kam ah an hmuh tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Russia thilphurtu vanlawng IL-76 nih sac fighter jet le helicopter a rawkmi ser ding thilri Naypyidaw ah a rak lak. Sac ralhrang raltuknak vanlawng le helicopter a rawkmi ser ding thilri pawl cu Russia thilri phurtu IL-76 vanlawng nih Naypyidaw Ela vanlawng bual ah a rak lak tiah Naypyidaw thonglaknak hrampi nih a chim. 2024 April 29 ah Russia thilphur IL-76 vanlawng cu cu Naypyidaw Ela vanlawng bual ah ṭum in sac ralhrang raltuknak vanlawng le helicopter a rawkmi serding thilri pawl a rak lak i 2024 April ni 30 zing ah Russia lei hoih in a chuak ṭhan tiah theih a si. Myanmar ram ah ser khawh lo dingmi thilri paoh cu Russia lei ah ser ding in a kirpi tiah Naypyidaw thonglaknak hrampi nih a langhter. Ṭangpalu khua ah tirawl chan ding in a kalmi sac pawl cu an kahdoh hna i minung paruk an thi. Sagaing ramṭhen Monywa peng Ṭangpalu khua ah tirawl chan ding in a kalmi thazaang 15 tluk cu PDF ṭangṭi phufonh hna nih 2024 April 28 ah an kahdoh hna i minung paruk an thi tiah theih a si. Kahdohnak chungah sac ralhrang lei nih vanlawng an hman caah PDF pawl cu hnu an tawn ṭhan i hriamnam zeihmanh an la manh lo tiah Mahura People Defence Force MHRPDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Atu bantuk kahdohnak hi Monywa pengkomh number pakhat Battalion BLDF number 25 Battalion Division pakhat pahnih pali panga MHRPDF Pakapha le LPDF hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Opho peng ah mipi tlaih ding in a vakmi sac pawl bomb an puah hnawh hna. Minung panga an thi. Bagu ramṭhen Opho peng ah mipi tlaih ding in khuakip ah a vakmi sac ralhrang pawl cu bomb an puah hnawh hna i minung panga an thi tiah theih a si. 2024 April 28 zanlei suimilam 5 le minute 7 tluk ah mipi tlaih ding in khuakip ah a vakmi sac ralhrang thazaang 20 tluk cu Opho peng Guicho Kung khua le Chunhla Kung khua hleikam an phanh ah Tayawadi pengkomh PDF Battalion 3802 Division 4 Underground Guerrilla Force Opho nih bomb an puah hnawh hna caah minung panga an thi i pahnih nih hliamfak an tuar caah Opho sizung ah an kalpi hna tiah theih a si. Sac ralhrang pawl an kal dih hnu ah mizapi ralkap nih hmunhma thianhlimnak an va tuah i MA3 kuanbawm pakhat, 5.56 kuan 32 le luchin pathum an lak khawh tiah theih a si. Sac nih thla hnih chung tluk ralphaw ah an tlaihkhihmi hna tualchungmi 18 an thlah ṭhan hna. Hpasawng peng ah sac nih thla hnih chung tluk ralphaw ah an tlaihkhihmi hna tualchungmi 18 cu sac nih an chuah ṭhan hna tiah Karenni ramkulh Hpasawng PDF chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 April 29 ah sac ralhrang nih an chuah ṭhanmi hna tualchungmi 18 hi kumkhua upa naupawi le ngakchia deuh hna an si i PDF nih hmunhimnak hmun ah an chiah hna tiah an langhter. Ralphaw ah tlaihkhihmi hna hi sac ralhrang nih a phunphun in an ṭhihpheih hna caah tualchungmi pahra an tang rih tiah theih a si. April 23 zong ah Phasang khuapi Kuttisang Phungki sianginn ah aa tapmi tualchungmi 130 leng cu Karenni ṭangṭi phufonh nih an rak chanchuah hna. 2024 February 29 aa thawk in Phasang khuapi kahdohnak ah sac ralhrang hrambunh sakhan tampi cu Karenni ṭangṭi phufonh nih an lak khawh cang tiah theih a si. Thailand Myanmar pehtlaihnak number pahnih ramri hlei an on ṭhan cang. Kayin ramkulh Myawaddy peng Thailand Myanmar pehtlaihnak number pahnih ramri hlei an on ṭhan cang tiah theih a si. 2024 April ni 30 zing ah sac ralhrang nih Thailand Myanmar number pahnih pehtlaihnak hlei cu an on ṭhan caah Thailand lei zong nih an vun on ve i motor pawl an lut chuak kho cang. Cun ramri a hngakmi Thailand ralkap cheukhat zong an kir cang i humhimnak men in an chiahmi palik le ralkap tlawmpal lawng an tang cang tiah Myawaddy lei in chawletmi minung pakhat nih a chim. April ni hra thawk in Thailand Myanmar ramri ah sac ralhrang le mizapi ralkap kar kaphnih kahdohnak a fah caah sac nih April ni 11 thawk in number pahnih hlei cu an on chel an phih chel a si i April ni 30 in an on ṭhan cang tiah theih a si. Burkina Faso ralkap nih tualchung mipi 200 leng an thah hna timi thawng a chuahtu media an ngolter hna. Burkina Faso ralkap nih tualchung mipi 223 an thah hna ti thawng a chuahtu ramdang media pawl cu ṭuanvo ngeitu ralkap hna nih an ngolter hna tiah theih si. 2024 February thla chungah a cangmi mibupi thahnak hi Islamic misual hriamtlai phu pawl a bawmtu tualchung mipi cungah lehrul chamnak pakhat a si tiah Human Rights Watch HRW nih a chim. Hi kong he pehtlai in thlanglei Africa cozah uknak latu Burkina Faso ralkap chungin ṭuanvo ngeitu hna nih mibupi thahnak kong ah zeihmanh kan tuahmi a um lo tiah an chim. Burkina Faso ralkap nih tualchung mipi 223 an thah hna tiah thawng a chuahtu VOA le BBC media zong Faso ralkap ṭuanvo ngeitu hna nih an ngolter cang hna tiah HRW nih a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.